Balik lagi bersama gue Reza DRO. Jadi malam ini kita kedatangan sebuah keyboard baru, Ajas AK820. Keyboardnya adalah keyboard mechanical yang mana kayaknya sih ditunggu-tunggu banget, kayak cepet banget gitu habisnya. Jadi kayak kemarin tuh gue kayak nanya beberapa store yang jual di Tokped, dan tiba-tiba pas gue lihat lagi di 3 hari kemudian atau 2 hari kemudian ya, gue nanya kan Jumat tuh ya, pas hari ini ya, tadi sekitar gue jam 3-an gitu, gue tanya yang sisa tuh tinggal kebanyakan warna putih yang blue switch, dan sisanya kayak yang hitam itu udah pada habis semua gitu ya. Karena blue switch ya nggak favorit banget kan, karena lo tahu sendiri kan, kalau blue switch itu suaranya nggak gitu enak. Ya udah, akhirnya mau nggak mau gue ambil aja yang blue switch, dan kita coba unboxing aja ya. Oke, ini gue dapat dari Semisi Gaming, dia di Jakarta Pusat, kayaknya sih di Glodok ya. Nah, kita dapat stiker, asik juga ya, dapat stiker kayak gini. Nah, nih. Fokusnya mana nih fokusnya? Nah, dia kita dapat stiker, terus ada ininya. Ini dia. Oke, ini dusnya gue dapet yang warna putih, blue switch, dan ini boxnya seperti ini. Warnanya sih nggak aneh-aneh, hitam putih aja. Oke, kita langsung buka aja ya. Mantap ya, ada tutupnya nih, mikanya, terus kita dapat kabel dari Type A ke Type C. Ya ini mah kabel apa ya? Ya biasa aja sih, nggak braided, tapi ya udahlah, emang harga keyboardnya kan emang segini kan. Terus kita dapat switch sama keycap puller. Oke, kita buka dulu covernya. Tulisan Ajasnya di sini. Gue singkirin dulu. Nah, ini dia keyboardnya. Kita lihat, ternyata ada manual book. Oke, kita angkat tuh keyboardnya. Ini dia keyboardnya. Kita dapat yang warna putih. Wow. Kita lihat aja ya, fontnya kayak font home-nya page up, page down, N ya, kayak apa ya, printingnya kayak tuh, kalian bisa lihat juga kan tuh. Terus angka-angkanya juga, printingnya juga bisa dibilang kayak nggak tegas gitu, kayak hilang ya. Untuk printing alfabetnya sih lumayan sih, cuma kalau yang sisi sini ya, kayak teks-teks yang kayak stiker-stiker yang udah kekelupas gitu, printingnya kurang oke sih. Sama 5, 6, 7 ini kayak nggak sejajar juga sih, kayak 6-nya lebih tinggi dari 5-nya gitu. Ini dia ada Type C-nya, terus ini belakangnya. Oke, ada adjustment juga di sini, lumayan, ada 2 level, 1, 2. Oke, ada keyboard fitnya juga, ini lumayan biar nggak lari si ininya, keyboardnya kalau taruh di meja. Oke, di sini nggak ada on off-nya ya pasti, karena kan emang ada baterainya. Keyboardnya juga termasuk enteng sih kalau gue bisa bilang. Oke, ini knobnya kayak gini, depan. Nah, ini sampingnya kayak gini, nah, sampingnya. Ini sih yang keren sih, logonya simple, keren. Terus ini sisi kanannya,
Cakep, cakep. Samping-sampingnya cakep. Oke, ini depannya kayak gini. Oke, kita langsung coba aja ya gimana si keyboard ini kalau kita pakai. Dengan harga segini Ajas ngasih keyboard yang buat kualitinya sih oke sih, cukup enteng. Kalau gua tekuk-tekuk juga nggak ngeband, kuat banget. Terus emang gue kurang suka dengan printing fontnya yang terkesan apa ya, biasa banget sih sebenarnya, tapi ya mau gimana lagi kan, emang kita nggak bisa banyak dengan fontnya atau keycapsnya. Keycapsnya ini profilnya OEM, kita mau coba aja ya konekin ke Mac gua. Oke, kita coba dulu. Ini yang serunya lagi nih, dia itu ada Mac mode-nya. Asik banget sih, ada Mac mode-nya. Cara ngubah ke Mac mode itu tinggal Fn sama A. Ketika kita tekan Fn sama A, ada indikator OS di sini. Nih, dia langsung nyala. Udah, gue mau coba ya langsung. Asik coy. Cakep banget. Sumpah, jadi kita nggak perlu mapping apa ya? Kita nggak perlu mapping button-buttonnya lagi, udah langsung jalan aja. Cakep banget, sumpah. Dengan harga segini udah ada Mac mode, gasket, bodinya juga asik, ada knobnya juga. Oke, kita coba dengerin suaranya ya. Ya, blue switch kayak gini ya. Ya sayang juga nggak dapat warna hitam. Coba kemarin gue dapat warna hitam ya, mungkin tambah mantep ya. Ini dengan switch ini aja udah oke. Jadi kalau kalian nggak suka dengan suara klikinya, jadi kalian harus ngambil yang Ajas yang mungkin bukan putih tapi non blue switch. Ya, tapi ini ketika gue pakai enak banget. Bukan lumayan lagi sih, menurut gue enak sih ini. Dengan harga segini kita dapat keyboard yang seperti ini, asik sih. Oke, kurang lebih itu pengalaman kita dan first impression kita untuk unboxing dari mechanical keyboard Ajas AK820 ini. Jadi nanti gue bakal coba pakai juga untuk coding, experience-nya kira-kira gimana untuk Ajas ini. Tapi gue suka banget fiturnya, gasket, biarpun masih non facing, gue nggak peduli ya masih untuk itu. Serunya lagi nih yang karena gue pakai MacBook, jadi ada fitur Mac mode-nya, jadi kita nggak perlu mapping buttonnya di sini, udah tinggal pakai aja untuk MacBook gitu. Asik banget.